Togoskabosio mwancho murigeria hekerense achengera ritukeriga ryo kurenda ebintu bitu etanaine niga seskuru yoboroso ya Nyakiore yogotoka emeyense moye bunge ya West Mugiranga County ya Nyamira abaruki abakoro nigo bara humurobiri oyo bogosimeka emete nabo igokwena na ebitabu nebitamba byabachoni gochya sabana abanyaruka bakoragwa na Peterson Mugusu negati y'abaruki abande nigo no basabire serikali enene kwena na chigas chirigo rirense erigo chigotanga hobotumeki bwechinko bunenchire moyo kurenda emete bunagotomanyo murikito Steven Nyariki Aseritsko yogochengere bitonjokanaine nige kaunti ya Nyamira tatu umayaga ase eskuru yoboroso ya Nyakiore mewodi abanyamatute bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira nigo aboroki wa bakoro basomete eskuru eyo bara umuyaga bogosimeke mete munenjire ya moyo gochengera ritukerio na koirani okoboko ase ya mate Marieta ngoro ku Daniel Kinarungaga igo nkuru wa Sekenyoreke Kenya Kiore na ande skuru ya Nyakiore Primary School no nasomete yonde yarumina yorro otwachirega iga unachi yarumina ya Nyakiore Primary School abantu abange nkwe babare chi primary abande tubugate chi group chi yarumina se chi secondary chi twasomete lakini bono pinga wa primary school it's in our village igo tuiranire gocha koras twayitigete na today being a masingira day twaja gusangana abana nestabu abalimu baito na baiboli so that tosimekemete chenene na intu twabera abamu baba skenyeye litukeriri nene lyogusimekemete ne skuru ya itarorekana koba eyengencho na ende korekana buya asiki semi. We have planted trees, more especially flower trees and fruit trees, and as you know fruit trees are good for the good health of the students, and the trees in general, they are good for the good health of the environment. Bako kwana ekerekyo bakorawa na Peterson Mugusu oyore neganga yo kuriyekero we MCS ward ya Banyamatuta nigo basabire serikali enene okena ni irigo ririe gasi eryo kwene kinga nkorenda tore chinsana so gotumeke gasi na gotumeka chinko naiwa mongina bwe president ate abana mabenga abantu bateko na chinko egere chinsana chiboro date ko batenga gaki ari ogiri ko lya muikere chigasi kiri barotebe chia 300 batolete na batatu amatemo yo chikona chemete gose bono yakwera bono ekobeteri tunachemete asinge njunga ntubwati option so gasi eri ya 300 Mr President wherever you are, if you are told you can just hear me kindly tolete gasi eyi ya 300 egato sige kona chemete metekine ekereke kioni go aboroki wa baba koro bena na ebitamba byo bachenu na boige bitabu kochia saboroki wa Banyakiore munenjire ye moyo kolikokera litukerio. Life is so good, take care of yourself, work hard in class. Wetani masingira de ye torochege iga ndotate kweni shwanga abana bayito neke goliekeke masingira yobongo bwabo mbuyerete sarika ebinyo byabukire ebinge, so we want to tell our friends to asometa na barabuga abandi barasi amaruma abandi barasi madawa ya kurevya tocha muto tosaidiane asinge ncho skiobogi moboyi then tuacha ko abana chisawadi bali baraiga nko atura abana chisawadi writing materials ne chisawadi chinde ko ba encourage na ko ba motivate na balimu baito eskuru yetegendere. Steven Nyariki Mbunde, Nsoko TV Nyamira. Kurase County ya Nyamira mwancho murigeria togoskabosio kase County ya Narok ekerensi ya Kenya yekirania ritukeriga ryokorende bintu bitu etanaine gwetera gosimeka emete nigo mobiso monena ase wizara yobotenderi bose yobotari na boigo chingiti choro sana John Olotua aesokire na kuboria ogosimekwa emete asobonge chinsemo chobotari bunenchire moyo gwikirania kerengo yokorenda ebintu bitu etanaine kago kwana hekero kyo moiga bogosimeka emete rituko heriga rya mazingira day eme school yoboroso ya sikwa ensemo ye bunge ya Transmara West County ya Narok nigo Olotua kwanire hubuya bokwerenga kibose boko bekomokia bogosimeka emete ya matunda ase chiskuru choboroso herigo chikokonya aborkiwa ase chiskuru nabo igokokonya humurai bwense goikirania hekirenga kyogosimeka emete chibilioni 15 wikomwaka bwechiri bubere na 30 bunagotomanyo murikito Bethwell Machini rikikomi mutinyi 10 kero mwaka ime yense ya Kenya neri tukuribekirense ryo gucengera ebintu bitu etanaina asogosimeka emete eryo rimanyekansana mazingira day na rituko rero unenchiremo yo kurichengera ritukeriga
nigabo bisa a obe serikali banyako bakora asugusimeke mete asikirenge kinene kyo mwako yiga kone kingango simeka bare metas chiskuru chioboroso. The theme of this day mainly is to really pray more to kapande miti ama fruit trees. Obisoma nene ase wizara yobotari ne chingiti choro sana John Olutua nigo aisokire na koboria ogusimeko kwemete asobonge chinsemo chobotari ase kerenga kiyomotari yomo omoto yomo yokorengana nere yaikiranire asibazimekire mete chiribusana wikirabono iga. The Ministry of Tourism and Wildlife, we have a program known as One Tourist, One Tree. We began this program as one of the programs to support the initiative of His Excellency Dr. William Ruto on the issues of tree planting. And the purpose is that every tourist who visits Kenya, either to our hotels, to our national parks, our national reserves, and every other place that they go, they have been encouraged to be able to plant tree. I'm very happy to report that during our Magical Kenya Travel Expo, which we just concluded, which ran from 1st to around 3rd of October, which I want to report that we had over 40 countries represented, and of course over 8,000 participants who came there to exhibit their, their businesses and other very important things. They were able, during that time alone, our visitors who came were able to plant over 5,000 trees. Wokwana asiskuru yoboroso ya Sikawe gotoka mea Transmara West County ya Narok nigo Olotua kwa Nairobi yabwekirenga kyo mwako yega gusimeke mete ya matunda asiskuru choboroso erego konya boroku asiskuru erego ikiranye bintu ebiga. The main purpose for this is in about 3 or 4 components. The first component, of course, is to be able to ensure that the national initiative by His Excellency the President of planting at least 15 billion trees is attained. So this is part of a process that will allow us to attain that. Secondly, it is also meant to encourage, sustainability in our schools. You remember, even in our schools, we have school feeding programs, we have issues of hygiene and so on. And planting fruit trees becomes a source of a good health for the children. And that's why the main focus is on the fruit trees, which we have really planted a number of them today as part and parcel of ensuring that we improve the health of the children in the schools. Asebono egangene usimeke mete korengana no maraibwense Dr. William Ruto usimeke mete chibilioni 15 wikiro mwaka bwechirubire ne 30. Sikawa primary ime vizuri kabisa. Bono nigo kuborirwa kwa rurwe asikiro yomo kwene kingango simekare mete. The third purpose is to also instill responsibility among the students and even the teachers, the parents and the community members to understand that planting trees is a very important thing across the country, because trees give us shade, they protect our soils, they also attract rainfall, and they beautify the environment. Poteria en Soko TV kure county ya Kisii Nchempethuel Machin. Tuguskabosyo mwancho morigeria sengane yokorende bitwetana ine homo solicitor general Shadrack Mose ni gobono habaraire habamenyi bensemo ya gachuba gusimeka emete ekero Kenya egochengira ritukeriga ryokorende bitwetana ine aya ni garengeko ya enekia hasumo iga orero bogo sasokera ebintu bitwetana ine hoyo obera asegetigie skuru ya Nyamusi. Solicitor general Mose ni gobono hanyare koba kako ikirana sensemo ya monomo commissioner we county Nyamira Erastus Mbui amona baraibande bunagotumanyo muri Kito Vincent Monda. Look, what is this? That is a secret. Can I cut it? No. Can I throw it? Omoye goyo ababwa mogoko manene ni gobwata insekerage asabana b'ekisukuru chikwaya mona babugi chingero kurwansemo iyo yagachuba. Solicitor general Shadrack Mose oyorenge buno mogandi bwesiko iga babuli abantu be county ya Nyamira osimeke mete korosya masingira bamaya. Lene litukolye gosimeke mete. Nande buna litukolye gosimeke mete nanje ngaranganya sumyako nasomete tiganje simeko emete. Bobe na koliro yake naende na inubuna moko rwarero mwakikishe na ki aliye soko gendanka wasimekiro mote
emete na matunda, emete ngogerere twanyole mbengia, emete nkorendere liraba lyetu ndibasa ko irwa nembura. Shadrack Mose nigamentere goteba buna chinse chesiko nigo chigosumeka emete bake town ime eliokoleto obosera ase chinga mone chitown chiabo. Zile nchi nyingine nimetembea kidogo. Ukienda nchi ya New Delhi India, wamepanda wamejaza miti mpaka kwa town. Ukienda nchi ya China, nilikuwa huko the other day, miti kila mahali. Kwa hivyo na sisi kama tunataka tuhakikishe kwamba tumetusa na tumekusa misitu yetu na mazingira yetu na iwe bora zaidi, basi inatubidi tupande miti sisi zote. Nigo naenda ababuli abasaye kweli kasomorobere bweke kancha kiri kya nyota eli banyore bese yo bonjoreria. Igendu kende ko batebia ne kwerende yimwe ya nyota asa abasaye baito be miaka 18 mpaka miaka 29 na bali babwate mpaka miaka 35 persons with disability. Moligererie amagisa ayo moichorie jifomu buya serikali korwere chibesa asa abasaye baitu ase igondo basakode banga serikali tebwati nchere koru egasi nonye nigasomo yegoywo omukomishona we county Nyamira Erastus Mbui nigatebire abantu batigo boibi kuna bolio boibi omo we chinguru cha molero. Mmesikia mambo na stima ama hapa hakuna shinda? Iko shinda kubwa, lakini nafikiri kuna kitu tunaweza fanya kwa pamoja. Hii mkora tutatupa mbali. Abana ba CPC be skuru ya Nyaisumi bakolichengera litukeli nigo na baroba rure birengerere byabo. My name is Peter Mwamba and thank you for the opportunity. This is Nyasumi Junior School. I am in grade 9. Today you have planted so many trees and we are so happy to plant trees because they give us fresh air, they create employment, also they give us economic growth by selling them, the avocados, and also help us the community to be well green and get so much rainfall. Thank you. Kwa majina ni Nicole. Siku ya leo tunasherehekea Mazingira Day. Siku ya mazingira huwa tunapanda miti. Miti hutusaidia na hewa safi, chakula. Rituko rya mazingira nigaboka reri arekuru kwa Moi Day. Korende rigachenjigwa kaba mazingira ekera machikama ya Kenya aliyo mwaka bw'ekirwibere na 10 achageteko kolegasi. Bono iga ritukeli nigo rigochengerwa asogusumeka emete ese gibone serikali enene yachakirie elio komente namba yemete imeyense ya Kenya goiko mwaka bw'ekirwibere na 32 enyore ya mentire emete chibilioni 15. Libolyo neli miroberi kyobwate ekwegerera omote gwasimeka lero goiko kine. Vincent Monda, Ensoko TV, eskuru ya Nyasumi, ewadi ya Gachuba, Kitutu Masabe, kaunti ya Nyamira. Manchumurigeria togotikana nayo harengete okorenda ebintu bitu etanaine nigo tugusika bosio abantu bono nigo basemiwe weso ya sebiombe na ribago konyeka na gwetanga kurwase okoganya gokonya konyora obokonyi hanne mono gwetera senjira yemitandao kerbanyo robokongu bagukwana n'Ensoko TV imarogoba ya rero maiga yo gutwara ogosangerekana ogotangani ku mwaka asomo baganyo yo mohime yo mochubo songo nigo bone kiombe kya bonchuriria gya kusi business community ekyanyariko bagikurobo semia gobwo gochiase abamenye be county yo unenchire moyo kwebeka se bikundi elio gwekonya buna gotomanyo muri kitu Wycliffe Orenge naso musangerekano mutangani bo mwaka bwekiombe ky'abana biasara kurwa ase county ya Kisii ikimanyakanete buna Kisii business community abo asaba bwatani au bwekiombe ky'abomerana asomo kawo yo muyemo yo chibasongo eliko kwanira ebitambekero byekiombe kirire kurwa ya chagetigwe center asomo kutano bo mwaka bwekiama kya Kisii business community obomobo nobomobo koleta amabana biasara abalimu abanyagetari abo wakili n'abantu b'ekitaluma ao ase obokoreri bwabo imeya gusi isiko ya gusi meya ense ya Kenya na isiko yense ya Kenya abana chama bekyameke ebale kurwa engonge yense yeto nanda abande bakurwa engonge lakini bare isiko asobokoreri usogosoma usasobomenya
enganga yatoreta ase omokutano rero no gucieka omwaka na guchaka kubangana na kituguchukwo kora obokoreri bwito ase omwaka ondo gocha na kwebanga nande na nararia amageni osamanyia ase bono iga ase aya torakore welfare ebogoreti abantu kera ina tai lazima obo monya biashara but nabo konyora ntubata abawakili abarimu watu wa aina mbalimbali bagukwana n'ensoko TV mu basolero nigo abaraibe kyombekyo bakuragwa na Steve Kingsley oyoro morikyo monene bwe kyombekyo bakwanira igoro yekerengeke niyo koroise kyombekyo abu asabate babuna ogosirana ase chingaki chobya amone chingaki chobokendu nabo igo kwegendereria kebogima. Kisi Business Community is a welfare organization yenye tumekuja pamoja kama wanabiashara members across the country, kuna wengine wako nje, so that to support each other in terms wakati kuna shida ya matanga. Again tekenen ye kyombeke yokere togo chamo mono sana akero kiamabe koena na liberera koena na amagoro ase enibo na gokonya na ebirengereri ekera minto basiriria bamwe komenta nayo ngotarira na tore nande twakonya na chinkwana cheke biasara cheke taluma hawao afya na ebinto binde ebigosikana no bamenye bwamanya bantu nanake nigo basabira abantu bonse kwelike na gwese yasibombe aho ekiagera buno barakonyeka sobwango na gwetanga kurwa soko ganya gwikabanyoro bokongu ili banyara gusaba bokonyi. Ichama iko na almost 200 members and we are targeting to grow each and every time. So tunaelimisha watu sana wale wenye wajajoin ma welfare ma chama waweze kujoin chama because inasaidia sana. Mtu asingoja akipata shida ni anaanza kuita watu kwa group ama kuanza kutengeneza ma WhatsApp group. It's better they join the group earlier so they get support. Mimi ndio chairman wa group Kisi Business Community Welfare. Nilikuwa nataka kuambia wananchi waweze katujoin kwa hii group, waulize tunapatikana Kisi Town. Nesegetene na sekyombeke na elimu na ekyombeke ni kibwatrenti abanjoreria kurwa ase county ya Kisi na kuremense ya Kenya ama na iskoyense ya Kenya. Na tuko kila mahali, tuko na marafiki mpaka ugaibuni. Kuna marafiki wako diaspora na wako kwa wingi, na tunaomba watu wa nyumbani pia wajaribu kujoin kwa welfare kwa sababu inatusaidia kwa njia mingi sana. Serikali bono nigo yasabira kurigeria nsemo ya uchumi na gokeya okokonga kobogima riko basegeta bange gwese yasebyombe batali no bwaba buna nigo barachiko sinyogo wakana. Serikali nero nebe ange asoko keya egarama yo obomenyi erinde abananchi mbatwara egurube enene bunerwon bono nigo yatigera asa abantu bonsi gweso yasebyombe basirane na serikali gokeya kerengo chokokonga kobogima asenchire wenerete inkuripoteri Nsoko TV kurwaga igasobo gatagati bo muchibo songo e county ya Kisi eretariane Wycliffe Orenge. Mwancho murigeria mirongo itatu yabutukire igoro ye chinsa isato chia bono botuko omwerio bwe ensementangania mayekuru Nsoko chinsa isato toskare asegenja sensemo ya kabere ntubwata mange turache kogendera gusangana enkore na turasege kagatari getambe. Uboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yogoseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astraka ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso
seseni. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai abakuru njijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Yangau Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia rigurito neliokokera nigotokobera ekero kwagulire nigo tugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakirisimi ase namba 0700259909. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatiyo chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ageteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 Kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi, deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes
courses. Everybody who is interested in taking technical courses. Riathi Rimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Yakuru ensoko chinsa isato mbya mona soko gendra gusangana into na bono togosuka bosio tonyara ko batoko gendra gokumanya soroboti roko bwatia haga maiga ye serikali ye county ya Kisii wetera se bunge ye county yo wetia omoswada bwechibesa bo mwaka bwechiri bubere so mwaka o 2025 2026 na bego kwenekia kurusia ebango ase chikanisa nigo bono umurandia Charles Isaboke anyare ko bakagwesokia na komwakira mbuya muno governor we county yo hasokurusia bangasa chikanisa na bego asokwenekia unemero bedionko bekwere yo gwikirani gosangeria ebange yo asenchirengia erinde kwenekia hamagendra nemono yo bwagachi wechipara Munyakero go Evangelical Alliance of Kenya Kisii County yona atete kwereri bageri wakangambuye mono sana ase omugabana ito Kisii County namone assembly ya Kisii aba MCA bonse asogwetie period ya 2025 kurusia ebango ase kanisa yale ngomo kokoma nene na indi yale nge ubwegenu bonene nga na inu mwamenyire bono nga amaene yo kubakonya Nyasaye nero kubakonya mwaira nero kubakonya nero kubalenda bono na bondo chenga mwinyorete Nyasaye ande muno mwinyorete Nyasaye na Nyasaye aba inyore nje muno morani ongo kwana nga Nyasaye na inu aba inyore kere mogosoka aba inyore kere mokwirana ege ntogi akabere naro chenge pidi eyo nja konyete no mwana incho kawaida twaro chechire ise sinchera nitense echo gonjera nitense omaeta bashirika baito n'abanyabiasara bali ande ndate bakwania bayaba aba nyabiasara bonspi ndate banga aba MCA na Kisii County bia mona soko irania ebangonse etana kobenga kiende yonse itwaro lirenga echiko mwana incho kawaida gosa bante bagwaso kwanyo monta bwate biasara ereise sia wakana enyomba wakana omweri kwanyoro omuntu sikire biasara ase ngenjo ataliko nyara ko maintain ase license ase land na keria konyora kurwa ase biasara byaye igontu aro chenga mangana yonse namaya ekia gatatu data wakirambia mono mugabana simbarati asipararo siri asomuchito Kisii maite Kisii ebona yaneneire nale komosabanga Kisii ye una kwa yaneneire gotaite kwa chakire koros chipara para nere ko igoraria ye kurugeta jo asoka tarachambire chirari nabo kwacha ebye kapakaria ukaigorege ita konyoragia sie kiruke kubogoretia banta bange bantu bagweta banga bakena banene asa bantu none gari gweta ya chukiro muntu nyakitari lakini ndo manya togoskabosio mwanchomo rigeraria gatia ba MCA hamono mo governor we county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo nigo bono batebirenga omorembe oiranira se county ya Nyamira nechinechingaki chogokora amagendro bagukwana hime ya nyaututu heyue gotoka se wodi ya Bokeira hensemo ye bunge ya North Mugirango ekerogio komwa hengora omu MCA wechinseme cho Joel Mbongi nigo siasa boigo na bwege ngusanano yarenga se county ya Nyamira yanyareko bakego kea chika kecho boigo nigo siasa chia bwatanse chobo chorio boke obokagere konekiwa motinyo gocha bunago tumanyo Morikito Steven Nyariki siasa chinzindi nigo chabwata ase bunge ya North Mugirango asemega ao ya matanga mwigweto mugaka kurwa ni gwese gikonyoro chire na inje ngonjo kero musaraba ngateba yaja mbuya ndino mutebwe bukato igoro ntwe kubwako yenyenye gunse ntwerekere nsa sengenjo nandite yokoraki tekuirana bona maskani ali na moete na inche na bangete na hande ngateba nambwate political ambition yane na 2032 ninche ngaro muchumbo North Mugirango rocha abanyengwe baminto gakingo cha kungabira mu arenge abarangi baminto bamagwagwa gakimwenge ocha kondora bubi na ingatete gamba rendere kirugike
bakomugaka kuri 2032 Asensemo ya nyaututu iyo gotoke wodi ya Bokire bunge ya North Mogranko asomoye gabo komwenia moise komwabo mu MCA Bororo Moskecho Erio Mbonki asomoye gawo ikiranwano mu Governor Nyamira Moske Amos Nyaribo aigani go kobomo abaraya batebanga yambore robo go chichamo erio kwene kinga kusukibare county motu andamono aso kubwatira na segasi Ana ba MC bakora ngusa nyuma lakini ndoche bisi achile mbali gote waninki ya sarekire aseigo mbiyamana so wanjela na tokore gasiamu ikiara gento kenene ngioto yankona excellency akara togo kominokiria kabere ndibagiti bakana yete ngasunyingi gokora marandi uki no musani one mara no bongi botuko bagocha wono bonsi bi bari gocha botuko lakini kibari wo ko lius isibono hingo gokora nakingo kora lakini umweli oya nyasai no muya ale abache jiba iwe kana lero wa siasa na maniutro ila wana wakondra dako nyenda tenya kuiria nyenda jomoro maniutro maine dai koko nyakara ngaraiga au mura boka mura yako ngambana maro ndo monene yona mwabile tena ngomo tiongoriga anga aluse tie keroge kimatemo ngati diomuya tidiomuya musani bo muganga tomisiano ndubi akorerete aekira totenga bagukwanekerekia aba MCA baikira naroro igobereire gati yebitambukiro bare koira anemono ekera babwate muruberia yuko murusi abisi umugavano Nyamiro Moske Amos Nyaribo na kweranga bono batigire ganga batigare tine yo koremeremo kobomo ire omo muro Nyaribo uno murocha ngina koro ngina ise igarwetega akorukiro ibonga nare kubwata moseriga no enkona tatingo ekanyumbetara ngajigo pima wetani siasa abantu baminto na barabumbandigirete itoko ndese ya kabere ngai guchoeriga iga abantu bagatana gusepara ngajikori bugichorane ngai ne chipara njo nyiko kwanuchire ngebacha kuchibugichora lakini maambia aya ngakera gabana ngamatene chipara chiagera I wish you well. Asensemo yo mugabano Nyamira Amos Nyaribo igasabanga nere buya umunyamira amono mugusi yo mugima gochichamo tusikane mwe wabane barukuru mulina abagora kondama yasaba konye ikiagera baragendego abasapota bane babe mbagotwara chingoma patakana no bochori obokubo kagere gochwe kuras chiwot cha Nyansiongo Nyamayane Kerenyo nigo Moske Governor ereire obuyabu gotwara omorembasi chi campaign iba election tuko nayo Nyamaya Kerenyo na Nyansiongo yonta eteta college kuras omorembe aminto gaki nje nayo gocha no koboko kobe okomosi inchuo tubwaterane campaign yane rabe yo morembe campaign rabe yo morembe lakini kera to tenga no morembe to baza ukaga ngambo sai Steven Nyariki Mbunde Ensoko TV North Mogrange County ya Nyamira Miamano murikito Steven Nyariki Mbunde kurwase county ya Nyamira tukusikabosio mwanchu murigeria kuikase county eyega ya Nairobi nigo bono Moske Fred Matiang'i oyoro mubwatani w'ikiama gya Jubilee na bego kabaire waziri w'oburendi bwaime yense ya Kenya anyara ko bakago ikirana somo sangerekano bababwatani w'ikiama kirikia Wiper Patriotic Front Movement ekigya omiranari tuko ria rero ase Moske Matiang'i arireira yogochia kwenekia unanachi kubwaterana na baraibande ase obomo bubu kwamerera serikali kwenekia unamba chikuikirania hikanga yabo yokobeka oburai oboya sense asobochorio bone bole bosio mwaka bwechirubere 25 na ibere bunago tumanyo murikito Innocent Onyango bosio bwabwatani be kiama kya Wiper Patriotic Front Moske Fred Matiang'i nigo aikirana na kubwatana na baraibande ekero WBF yalikobeka lietali omurwaneli obo burai bwense. First, let me start by congratulating you
for a wonderful delegates conference you've had, and most importantly, for your nomination formally now as the presidential candidate for Wiper Patriotic Front. Ekeranyora libaga Muske Fred Matiang'i oene kyukwirwa kwae guchia sobo mobo bali bakwamirelia serikali waigo wateba niga guchikwanchirana lieta lirasokiwe inse yo kuigwana konde wensi. We have agreed we must put ambition and everything else before the interest of this country. When we sit together, and should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. And I believe that when that time comes, when we all sit together, consult everybody, and a method is found of identifying a candidate or one of us who will deliver and be first among equals, we should all rally behind that individual. And as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case, that's what we want. Asateba nabe kunyarekana obomubuo koira oburai bwense. Abare baikirana ngamono Muskeri Gathe Gachagua bwekiama gia DCP, Eugene Wamalwa bwekiama gia DAP Kenya, Martha Karua na Biden Justin Muturi bwekiama gia DP, au bonsi barokyo kwegena kwabo asobo mubuo bwabali bakwamirelia serikali. Kuwa mgombezi wa urais and of flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumunga mkono. Na sitamunga tu mkono, nitamunga mkono na nitampigia campaign vile nilipigia Mwai Kibaki. Nitampigia campaign vile nilipigia Uhuru Kenyatta. Nitampigia campaign vile nilipigia Raila Odinga. Na huo ndio uamuzi wetu. Na sisi sote tumesema tutashikana hadi misho. We have a sacred mission to liberate our country. And for this, we must be prepared. Should the united opposition pick my twin brother as the flag bearer, I pledge to stand with him to the end. We have said that the nation is bigger than any of us. We must subordinate our ambitions for the good of the nation. Lakini hii mpango ya Kasongo ya kujaribu kutafuta umaarufu wa kikura kupitia wale wageni itaangukia patupu. Harambee! One time. Harambee! One time. Insa kegendrete kubara abakenya nibo begeta maiso korago se abarayabu bakwamirelia serikali mbagendre koba asobwamo. People who say that there would never be one term, let them just wait 2027 and see what will happen. It will be one term. Kulipotelia Nsoko TV, lietaliane Innocent Onyango. Mwancho murigeria hasomo igo yoyo ekiama kia Wiper Patriotic Front niko bono kia mochorire umuraiwe kia mekyo Stephen Kalonzo Musyoka egochia koirukia ebendera ye kia mekyo haseri bagario boraibwense asobo chorio bonebu mwaka bwechiri bubere 25 na ibere umoyigo yo niko korekana hasomo che o Nairobi nigo oikira nigo boigona babwatani be kia mekyo hase baorokire omogokobo na koria eira yogochia komosira Kalonzo bunago tumanyo murikito Linet Nyambane. Wiper Harambee. Ase omoyega okorekana imeyegeti kia Uhuru Park asomocho Nairobi omoske Stephen Kalonzo Musyoka nigo ancherana gochia kurwanirira ekerogo kyoboraibwense wethera ase ekiama kia Wiper Patriotic Front. With a deep sense of duty and high resolve, I accept your nomination to be your presidential candidate for the election scheduled for 2027. I accept it with a full and grateful heart,
without reservation, and with only one obligation, the obligation to devote every effort of body, mind, and spirit to lead this exceptional patriotic front to victory and restore hope and stability to our beloved nation. Ase enkwana yae Kalonzo ni gamoche bango ekurusigwa ne serikali ya Ruto. Our country is hurting. Our people are suffering. And this suffering is not accidental. It is the direct result of poor leadership. Each day dawns with a new levy, a new penalty, and a new heartbreak. We pay taxes for services we never receive. No jobs, no medicine, no food, and no relief. This is not taxation for development. It is taxation for the survival of a few who know Ruto. Kalonzo boigo nigo amuche serikali ya Kenya Kwanza asoko beka emeroberio gwekonya ribagali okurigereria emeroberio egokonya abakenya. What about this regime's insatiable appetite for loans upon loans upon loans? Kenya's public debt under this regime has become an albatross around our necks. With one of the best educated populations in Africa, yet our young people, bright, creative, and full of potential, remain unemployed and disillusioned. Our graduates hawk goods on the streets, while unqualified cronies occupy top positions in government. Our hospitals are understaffed and under-equipped. Mothers give birth in fear, literally, in fear, because they don't know whether this court-share thing will pay their bill. Omurwaniriri uyu nigo aria eira yuguchia kubwaterana na barwaniriri bande ase atumia chinga kechio kurwa egekurero guchia ase kiombe kia IEBC guchia kwene kiabuna obochori ngochikoba bore obobwene no bobwasioko. Well, Deputy President, my brother Rigathi Gachagua, my twin sister, Mother Wangari Karua, my young brother, Eugene Wamalwa, my brother Fred Okengo Matiang'i. Once a beacon of growth, it now lies in disarray. Industries have closed, investors are fleeing, and ordinary Kenyans are to survive. Gorpoteria Ensoko TV kurwa asomucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Biamano murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchira yobo ikirano mwanchumo rigeria chidagika chia butukire musajida gitagate ni sano cho Kenya ko bage koraga chinsa inye chia bono botuko twanyara ko batoko sanga manga ndabona seri tukeriga ryarenge rya 10 bagote basege Swahili 10 ryo gochengera ebinto bitu etana ne bose mazingira day no gosaba kwa nenga nkwene kemiroberio yo kurende bigwe etana inaye na kwene kyabuna ngosime kore motoyo mo bosebere nenchire mo yoko gendra kurenda ebinto bitu etana no togekero mweri asemesa ya maya kuru ensoko chinsa isato ase ejumei ga kurende kere ijuma botuko mwancho morigeria oyo minto Dimoza Comics konyarare ko bakago so asense meiga ase omuroberio omanyakaine buna Overdose Friday Dimoza Comics karibu sana semesema mangana maya age bien kabisa karibu sana nashukuru bana tuwa kodre mesa ya maya kuru ensoko uwanja ni wako sasa inki wali gana chuma nchumo likiria ebintu ne binyemba takerete boni igango so Overdose Friday chingero moto back to back mpaka chisa sasta no ndi mega bono ona na wancho eno excuse kidogo bonse le chiane nchina rago kya mandaba okay kurunganga ki Chose binyako rukubose chose binyimbiari no ari gari wana namutigana achega sindike obosi alafu ndo njajize basi. Okay, karibu sana. Egetine kiago bono obanchu murigera nayo mubwate gari. Tomerane ochakira saime Kenya. Kenya. Sebone gagingwe kanyombanta kufuatilia. Nabo igombo ya tutome amaiga gocharia se oyo minto
Milka Sigira. Kuna birthday. Sigira. Anasherehekea by the way time ndio soikira second nachi the como body floor kile asemi ni floor number 2 number 3 number 4 third floor. She's my friend. Your friend? Okay. Congratulations Milka Sigira. Happy birthday to you. Abiko mwanchu murigeria na yegendra kwego kene mirobire gendeta sembeo yensoko TV. Overdose Friday. Thank you so much. Dimoza Comics. Mema sana. City Bagaria Director Zaki Kenya, Felicitas Kabendi, Rosemary Wanja, Barnabas Ondari, Omorisia by the way. Bye na kebuna marigine chibichango chara senchirengia. Bye bye botkobia. Tomera na sembeo. Nyasaye kawanja.